sa lungsod sa Inabanga, Mayor Dexter Angla. Ang iyang katimbang sa pagpanerbisyo, pagpadagan sa lungsod, Vice Mayor June Sinabre. Sa umaabot natong mga konsihales sa lungsod, Kagawad Louie Abisado, Kagawad Warren Alesna, Kagawad Bong Selmar, Kagawad Fermin Divina Gracia, Kagawad Ruel Fortich, Kagawad Kitty Humawas, Kagawad Ted Lamarin, o si Kagawad Romel Peticio. Akong pagyupo sa di kalimtan, of course, ang akong palalabs. Amahan sa probinsya sa Bohol, Governor Ares Aumentado.